Shalom horas madihita saluhutna. Hurian itu hatta adorang somasuk kita tu permingguan sadarion martang yang nahom mahita saluhutna. Amin. Tapasonang marohata asa masuk kita tu parminggota marhite na marede sian buku de nomor sia ayat sada dohot ayat napatuluhon. Marhite-hite goarni di bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tod di purbadia na tumapalangit dot tanaon. Amin. Say ingot mau ale Jehovah, akadenggan ni basam dot asin roham, ay siyan narobi do akay, asa unang marsurak-surak akka musuku midaaw. Ale di bataku marhaposan tuho duaw say unang pailaaw. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang para siroha na sumurung namadok mauliate dohami tuho siyan nasa rohanami ala dilehoko anakmu nasa sadey tuhamatian humokop pami asa unang mago na porsia di ibana alay asa hangoluan nasa leleng nileleng na dinasida tatap mahami ale amanami na dibagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nagabe habadiaw dohot hati gorad di hami. Sayse sama dosa nami sa luhut na, ala ni pilihan na sundenggan na pinilihon ni humokop pami. Say peleng mapinggol mo tutang yang nami, jala asi maroham di hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Tapuji Tuhan tamarite buku D 210 ayat sada dung sonang rohaku. Hurian itu hata tatangihan mapatik ni dibata di minggu tasadayon. Ima na tersurat di patik parjolo saat tu patik na paupaton songonon ma didok. Patik parjolo audo Jehovah di batam ninna di batata dan jadi marakup ahu bahinomu di batam. Patik paduahon dan jadi ganomu jala dan jadi sumanomu manangaha na di benua gijang dohot na di benua tongaon rori na di bagasan aik na di tori ni tano yang gotunggabi si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dan jadi dohonon guarni di bata yang go soture dalanna ay hona uhum na rosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui. Di naunomari ma ulahamu nasa sulamu. Alai angguari papituhoni ari paradani Jehovah di batam dui. Dan jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang burung. Manang napasom lailahi manang napasom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonomari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia dui bana diari papituhoni. Dibaheni dulu ubahen na dipasuk-pasuk di bata Jehovah. Ari paradanay jala di parbadiay. Ido saatna atong rak mangidugugo meta tuha do panibata mangulahon na bar tupatik nai. Ale Tuhan debata saya pargugoy mahami mangulahon na bar tupatik mi. Amin. Ta puji Tuhan marhite bukit deo 432 ayat sada 1 ayat 2 sian hurungan ni dosaki.
Tatopotima dosata nagudangi tuado panidibata martangyang mahita. Aleama nami jala debata nami na di Bandua Gijang. Pargogo na suhatu dosan. Pardinggan basa doho jala ro di saliling nililing na do asin ni roham. Say marpamuat di maroham di hajaton nami jala say unang biingot akka dosa nami. Ay jot dohami mardosa marodopok ko. Jalal jot husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asin roham, say rupi mahami. Ho ale Tuhan dibata hatuan nami, palua mahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-baga ni dibata taringot tuhasesan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa hatogamon di Bandua Gijang. Dibahani tarbahan ibana do pangoluhon ro di ujung na aka sadok naro tu dibata marhite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida. Hasa nga ma di dibata na digijang. Tapuji tuarta marhite ede 430 sadaya sada tung namuba rohaku. Hatani dibata nagabit trupuk epistel di minggu sadarion ima natarsurat di Filipi tolu bidu 10 pitu 1 napa 20 sadahon. Filipi tolu ayat 10 pitu 1 ayat napa 20 sadahon tajahama marsika sorip. Rap sitiruau do hamu ale akkadongan jala pamanat tamuma akan narparange song kami sitiruam muna. Ai songon naung jojot hodok tuhamu jala anggon waeng mardongan ilu do hodok torop do marpangalaho gabe musuh ni silang di Kristus. Hamagua do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata sia hailaon na dihasangapon akan na ditanoon
do di parwahon. Ay di banwagi jam do sambulota, siani do tarpay masih panguluhita, Tuhan Yesus Kristus. Paubon na do daging tanaleon, gabidoson daging na nasangapi. Hobar tu hagogonay, ay tarpatuduk sa dosa luhut tu ibana. Ido sahat na, martua doaka na tumangion hata ni dibata, jala na peopsa. Tapuji dibata marite bukit di 522 ayat sada do tolu surgoi sambulata doi. Hatidak ko mahaporsyaw songon na ni hatidak ko ni dongata sa haporsyaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsya di dibata Jehovah ido ama pargugun suatu urusan nat mo palangit dohotan. Au porsya di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah nasasadi iman ti dibuhon ni si Maria nabgaben sianton di purbadia andorang suhabubuan ido tuhata natuman na bernit di panguman selatus namati tarpajal di mana di hau pinarsilap natua tubanotoro dung ditanong namula manguludar patuluhan namanayat ti surgo lahu dulu siya mulipta Jehovah amane parguna sutrusani di simemena pamulak suku tu tanoon manguhumi halak mangulu dohot namate aporsia diton di pabadi jalarong sada huria na badia huria atau panal Kristen akan na badia doa di sana dosa doa di atas mandok mula mangulus gut daging nyalak kanang mati doa danguluan na sora sudah tatangi huma titing ni huriata Kurian itu hatta hanya holongan itu hatta Yesus Kristus tapi gema titing namasa di minggon sude parhalado hagapipi batam pasahaton maulate tuhamu akka amanami inanami dohot haanggi pinaribot naro marminggu di bagasa sadarion lumobima tuhamu donga sahaporseaon naud dope perjulu sahali ro marminggu tuhuriaon. Ia guarni minggu tasadarion ima minggu reminisere namar lapatan say ingot ma akadinggan ni basam dienet sian pesalmen bidu 25 ayat onom. Doh topi minggu marguru tulomo ni rohani debata.
Napaduahon jadwal mengikuti ibadah Minggu 20 Maret 2022 tabereng ma songo di warta naungadong di tangatta. Napatuluhon papungu peleat tujolo menguduti titing ni huriata na di minggu nasalpu di minggutta sadarion tanggal 10 Maret 2022 papungu peleat tujolo dohita tupak tu kategorial ama HKBP. Opat minggu sekolah minggu dohot minggu remaja mulai minggu naro tanggal 20 Maret 2022 masuk mamuse mar minggu sekolah minggu ni huriata di sude pos dohot minggu remaja maringanan di GSG masuk pukul pitu wib alai totong ma mangihuton protokol kesehatan. 5. Pakkobasion ni Padita Resort. Di minggu sadarion, amang Padita Resort, Padita Belman Hutahayan MD, makobasi permingguan di HKBP Tiberias Resort Batam. Onom, dana nasorang. Nah di tanggal 20 Februari 2022, di basa-basa Hutuhata, sada dana boru, di keluarga ni amata Rido Mubatari Horan, tubuni inatai Sapwani Silaban, alamat Baloi Kolam RT 07 RW 10, Kelurahan Sungai Panas, Wik Baloi Kolam Sektor Tulu, sehat dodak danaki nang natorasna. Pitu ruas nataba sada mulai minggutta sadarion gabe ruas ni huriata omma inang Nyonya Erikson butar-butar situa Rosianna Sari Dewi Borisitumea. Alamat perumahan Batuaji Asri Blok U nomor 10 Tolu Batuaji Wik Sepanas Pidda Sian HKBP Kutabumi Resort Kutabumi Banten. 2. Mulai minggutta sadarion gabe ruas ni huriata omma keluarga ni Amatta Lek John Manalu inatai Melva Napitupulu alamat Muara Takus RT 02 RW 02 Wik Muara Takus Pidda Sian HKBP Lubajulu Resort Litong Nihuta Habisaran Distrik Kubang Hasudutan. Walu titing marbagas sada titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasoma Frederick Cornelius Marbun SAK, anak Niamata Luhut Marbun SE, tubuni Inatta Helena Puspita Aritonang SPD, alamat Mediterania Blok II2 nomor 1A, Batam Center. Huria HKBP Batam Resort Batam. Dohot Orwana, Puji Astri Malau SAK, Boru Niamata Robert S. Malau, tubuni Inatta Nenni Raja Guguk, alamat Perum Taman Harapan Indah, Blok E nomor 12, Huria HKBP Agape Resort Barelang Batam. Nasida naing majalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu naroon tanggal 10 Maret 2022 di Gereja HKBP Batam, Resort Batam, pukul sia wib. Saya dipatulus tuhatama sakap nasidai. 2. Titing perjulu, naing majalo pasu-pasu perbagason nama Norban Herbert Sihite, anak Niamata Lismer Sihite, tubuni Inatta Lan Mauli Boru Purba, alamat Perum Kembang Sari Blok B nomor 20, Huria HKBP Batam Resort Batam. Dohot Oroanna Finni Alfionita Siagian, Boru Niamata Perlis Siagian Nahinan, tubuni Inatta Manalaksak Boru Simangusong, alamat Bengkong Palapa Huria HKBP Agape Resort Barelang Batam. Nasida naing majalo pasu-pasu perbagaso di hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022
di Gereja HKBP Batam, Resort Batam. Sai dipatulus tuhatama sakap nasidai. Sia ruas napida. Mulai minggu tasadarion, pida huria ma sian huria taon, keluarga ni amata, Andri Heru Sinaga, inatai dor sanggul boru sida butar, rabdohot dua halak yanakon nasida, Saurel Deli Sinaga, Sena Maria Sinaga, alamat Bengkong Palapa 2, 2P nomor 10 Batam. Pida Huria tu HKBP Tutuk Siadong, Resort Abarita, Distrik Pitu Samosir. 10 Ruas Namoding, Sada. Nadiari Senin tanggal 7 Maret 2022, nunga jumolo marujungolu sahalak naposo bawa ruas nihuriata Jeffrey Anto Siti Daun, anak ni amata dewasa Siti Daun, tubuh ni inata lamria boru purba, tutup umur 27 tahun, wik Bengkong sekitarnya. Tu udean di hari Selasa 8 Maret 2022 di Batam. Datang yakoma A1 Mibu tarapul sude keluarga. 2. Nah di hari Kamis tanggal 10 Maret 2022, nunga jumolo moding amata situa Beleus Hasibuan opung Tiomas Doli, tutup umur 81 tahun, meninggalhon inang nama kabaluhon sanna boru marpaung oppu Tiomas boru, rabdohot sude pinoparna, alamat Perumahan Palm Spring Blok E nomor 8 Sia Batam Center. Di Paborhat Huria Sia Gerejaon Nasugut, Minggu tanggal 10 Maret 2022. Dibuat Tubona Pasogit di Sigaul Porsea Tobasa. Laus di Sima penguburan. Tatang yakoma A1 Mibu tarapul sude keluargana. 10 sada subangan napasahaton subanga bunga altar di minggu tasadarion ima sia keluarga ni amang jeha simalango inang boru habiahan wik tiban mauliate ma dinasida tabuat di tangyangta amanginang aka ruas ni huriata songon natar surat guarna asa dilehon Tuhan hai sarodo hai pason. Ulang tahun pangula nagok tiki doh sude perhalado pasahaton selama ulang tahun kelahiran dan pernikahan turuas ni huriata nama muka tanggal 10 tulu saha rodi 10 siang Maret 2022 dilehot Tuhan ma gajang ni umur songoni nang hai pason. Titing parhepengon saldo ni huriata 727.742.810 rupiah. Sai di pasu-pasu tu hatama ruas ni huriata di sude ulaon na di bagasan minggu do minggu na lahoro jala di pasu-pasu pakobasion ni huriata gabe asangapot di kuarna potima mauleate. Tapuji Tuhata marhite bukwede 610 sada ayat sada rodi ulutna tapasahat ma pilihan sada a dohot sada b.
martangyang mahita. Hupasahat kami matutuale Tuhan nami, diri nami di bagasan tikyon, tutangamu nagok asini rohay. Laho mamasu-masu sa lukut na pardalanan ding ulo nami. Tikyon nang tuaka tikinaneng roh. Asaboy hami Tuhan di bagasan hasonangan, di bagasan lasni roha dohot olop-olop. Laho mangulak ka ulaon, di bagasan hapor seaon na siyako. Jalamarhite hatamom male Tuhan, napatauhok kami sa luhut na. Margogo jala marpos ni roha, laho mardalan, di dalan naong pinasahat mi di hami si dalanan nami. Lehon to di porbadia di hami. Asa tung tao kami mga tusi lomo ni roham. Di bagasan Kristus Jesus jalo matangyang namion. Amen. Hurian itu hata ni debata dihita di bagasan mingguta sadarion tersurat di Sada Musa 15 ayat sada sahat rodi ayat onom. Sada Musa biddu 15 ayat sada sahat rodi ayat onom. Songonom madidok hatana. Baga-baga ni debata tu si Abram. Dung salpu akka jamita odeng. Roma hata ni Jehoba tu si Abram. Marhite-hite alatan. Ninnama. Unak ko mabiar. Ale Abram. Audo lobu-lobum. Upam macay balga. Alay nina si Abram oy ale Tuhan Jehovah. Aha malehonom mu diaw. Say na puno doaw. Si Eliezer na siyan Damaskus nama. Sitean bagasu. Akup ni inin na si Abram. Idi. Dangadong pinoparhu di lehok ko. Jala ida. Anak na sorang di bagasan jabukku nama. Sitean au. Dungi Roma hata ni Jehovah madok tu ibana. Dang ibana maniako. Naruar sian butuham. Ibana maniako. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tubalian jalaninna. Uatay lihon ma dopak langiti. Jala bilangi akabitang. Molo habilang ako akay. Dungi didok muse tu ibana. Songonima pinopar musugut. Jadi porsea si Abram di Jehovah, gabe hati goran na doi di etong Jehovah, ido sahatna. Kadamang dainang nahinahulongan, dangadong nasotar patupa debata. Bagi Tuhan, tidak ada yang mustahil. Imana naing idaota marhite turpuhon di pardalanan ningolu ni si Abram manang si Abraham. Molotaida di bagasan pardalanan ningoluna di guarido si Abram manang Abraham songon opuni naporsea ala ni haporseauna ala ni parsihohotonna maradopon debata di bagasan ngoluna.
Jalaha porseonai terbukti doiak kamanginang dohot parsihohoton na maradopon debata ditiki disuruh debata ibana bukas lahobor hatusada inganan na soapala takas di boto ibana didiai inganani jala akka ise pangisina borhat do ibana mangoloi parsuruoni dia berangkat tanpa tidak ada keragu-raguan tanpa dangadong suku-sukun lau marhua autusi aha ulau kudisi ise si topotok kudisi dia tidak ada memberikan pertanyaan dan tidak menunjukkan keragu-raguan sedikit pun ketika Allah memerintah untuk meninggalkan tempat dia berdiam pada saat itu. Ikut tadi konon ni ibana masude artana naung pinapungunai. Ikut tadi konon ni ibana ma akka ale-alena dihutai. Jala ikut tadi konon ni ibana manang. STM ni ibana sungguh kitaon di inganani. Berangkat kepada tempat yang tidak pasti dia tahu dan meninggalkan apa yang sudah pasti, yang sudah dia pegang, yang sudah dia terima. Alay nang pesongoni akamanginang targoar sahalak opunina porsea si Abram ternyata ibana pe hiado tubuh di bagasan ngoluna ketakutan roha biar gangguni roha songon jolma biasa ibana ketakutan itu keragu-raguan itu masih ada di dalam kehidupannya tetapi dang dipaluas ibanai leleng biari keragu-raguan ini laho menguasai perdalanan ningoluna. Taida makamanginang di dia mahuroha hia ibana mabiar ragu. Naparjolo molotajaha di bidu 12 di ayat 12 rodi 10 tolu ditiki masa Haleopotir di Mesir mabiar dosi Abram gabe didok ibana ma istrina si Sara ibotona asa dapotan si panganun ibana di Mesir molotajahan no dijabu di bidu 12 napadua hot taida muse akamanginang di bidu 10 tolu ayat onom didok debatado tu ibana torop mapinoparmu songon torop ni bitang di langit jala diturpuhod didok gabe bangso nabulon jala gabe pasu-pasu hape swadong poparanna swadong ianakonna bagaimana itu akan terjadi ima tubuh keragu-raguan ganggu ni roha di bagasan ngoluna alanido bae didok ibana diturpuhod di ayat 2 o ale Tuhan Jehovah ahamale honommu diau saina punu doau si Eliezer nasian Damaskus nama sitean bagasu ya Tuhan Allah apakah yang akan engkau berikan kepadaku karena aku akan meninggal dengan tidak mempunyai anak dan yang akan mewarisi rumahku ialah Eliezer orang Damsik itu ima patuduhon ternyata jupang do di bagasan ngolu ni si Abram magopos ni rohana satu kini magopos ni rohana satu kini
Buasa ganggu ibana, buasa mabiar ibana, ramungkin songon na tahilalan waing dui. Songon na hilala ni akan atoras. Manang songon na ni hilala ni ganup akan naung mardongan saripe. Naso boy dope sahatro di bagasan partikyanon. Dililiti adorna. Memberikan keturunan. Uhum namasa di hati hainin na di halak Jahudi. Molo somardanak sada-sada rumah tangga. Hatoban nama ngula di tonga ni ngolunai, di tonga ni bagasnai. Ima gabe sitean arta ni sudena pinukana. Hatoban nai. Jala tongon di bagasan jabu ni si Abram. Tongon di bagasan sekitar ni si Abram, si Eliezer. Jala ikon si Eliezer nama na ikon panean di arta na pinukan ni si Abram. Kita halak batak akamanginang didok molonaung adong poparanna gabe di anak gabe nang diboru. Jala sahat tu saurna tua ima halak na sangap di guari. Ima halak na sangap di guari. Jala hupik kira kamanginang sarupa do halak Jahudi dohot halak batak. Sarupa do hita halak batak dohot halak Jahudi taringo tupar pinoparan. Garis keturunan patrilineal, garis keturunan berdasarkan dari ayah, bukan dari ibu. Jala di tonga-tonga ni hita halak batak pe macarikot do pinopar ala pinoparido nagabe tumean artana adong dinatorasna menjadi ahli waris. Jala didok anak adalah harta yang paling berharga dari segala yang ada. Jupang doi marhite edde ni sinahum situ morang anak kokido hamorau di diau. Alani susah do jolma, ganggu do rohani jolma, mabiar do nuaing jolma molos wadong. Nagabe melanjutkan garis keturunan ni ibana. Jala si Abraham pe dihilala ibana doi. Ido mabahen gabelam lungun mapakilalaan ni si Abram aladang anak nabe na manuhuk hamoraon nai ima lungun ni rohana ima biar ni rohana tua hama sinamot tua hama tutu hasangaponi molos wadong panean. Jalasian segi umur idaot tak kamanginang di bagasan perdalanan ningolu ni si Abram dang mungkin beboi si Sarah memberikan keturunan ala nunga saur matua nunga hol jala ima keragu-raguan ni ibana alai di bagasan situasi dohot kondisi di bagasan ganggu ni rohani si Abram mamikiri perdalanan ningoluna Roma debata paposon rohana di ayat sadai didok unak komabiar audo lebu-lebung unak komabiar audo lebu-lebum di papos debata rohani si Abram jala madok tu ibana pabua dang ibana tu mayako dang nasian si Eliezer tu mayako dilehon ibana sada baga-baga pabua naruar sian butuham ibana tu mayako
laos ditogihon musay ibana haruar, marnida jalama milangi, torop ni akabitang, didok songonima, torop ni pinoparmu sugut. Ima jaminan pos ni roha di lehod debata tu si Abram. Di bagasan ngolutau pek kamanginang say jupang do akka keragu-raguan ganggu ni roha biar lumobi molo jupak kita ketika kita berhadapan dohot akka hamaolon arsak di bagasan ngolutaon. Isarani parkarejuan godang donuaing na mabiyar hita. Mabiyar do torop jol manuaing akka manginang. Di tonga-tonga ni ngoluna lubobi na mga lului akka padaraman parkarejuan di bagasan partikyanon. Alaniaha pangotak ni Sorimago COVID-10 sia ada begitu banyak orang yang harus dirumahkan. Tidak lagi memberikan penghasilan di tengah-tengah keluarga. Jala godang donuaing akamanginang nakwatir di bagasan partikian alani pangotak ni Sorimago COVID-10 siaon. Bohama nuaing ngulunami tumarsugut. Sungod dia maparsikolaan di danak. Ay sokarejo be amata, sokarejo be inata. Ada begitu banyak keraguan-raguan jemaat, orang-orang yang di sekitar kita pada saat ini. Manang molo dohonota molo jupang parsahiton sahat ro di bagasan partikyanon. Dang adong perkembangan perubahan laho tu hama malum. Mabiar donuaing, apalagi di varian baru Omikron waing ate. Kadang sobinoto sadi hari jala di dia naikon hona. Alani mabiar don waing jolma di kondisi ni kesehatan na sotung. Gabe hona ibana. Manang dohonot ta adong don waing na mabiar di tonga-tonga ni ngoluna ala sahat ro di bagasan partikyanon kondisi ni rumah tanggana. Dangadong jupang titik temu berdamai ala adong persoalan. Manang mabiar donuaing sebagian akan natoras ala nungga marumur ianak konna ala nungga marumur boruna. Sudah saatnya untuk marhamulian mangoli alaidang jupang dope sirokap ni todina. Mungkin ada dari orang tua yang takut bohadon waing ando gabe so beau saur matua borhat sian portibion. Ada begitu banyak ketakutan. Manang dohonon na marsak don waing na toras. Mabiar manang ganggu aladang marnamuba yanakon na sian hajahaton na diulana. Apalagi di perkembangan di teknologi nuaing molotaidak kamanginang. Nunga godang danak akayanakon na soolo be manangihon po dan ni natorasna. Si paingot ni natorasna. Alani boha ganggu dohita. Madaw dohita siya debata. Alani akanamasa na taidai. Molo si Abram. Dang dipasobu debata ibana leling di bagasan biar dohot ganggu ni rohana. Di tonga-tonga ni kecemasani. Diukap debatado. Apa yang tidak mungkin bagi manusia. Tetapi bagi Allah itu mungkin. Allah menunjukkan apa yang tidak mungkin dalam pikiran logika manusia. Bagi Allah itu semua bisa. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Allah datang menghadirkan ketenangan dan damai sejahtera. Marhita nama dok una komabiar ale Abraham audo lobu-lobum upam macai balga. Ahado lobu-lobu.
Molo di bahasa Indonesia didok perisai. Jala jodoh dipakai ditiki marporang. Molo borhat sasahalak laho marporang dipakai ma adong lobu-lobu manang perisai. Laho mangalinggomi dirina sian podang dohot hujur rodi anak panah. Alani molo tadok di bagasan turpuhon audo lobu-lobum nina debatatu si Abram na naing dohonon na debatado na toktong mangalinggomi si Abram madongani ibana majaga imangaramoti ibana sian musuh na naing marsakap laho mamunu ibana termasuk sian akaragam ni si parukil hononna. Laos ima kamanginang songon namasa tu si Abram, ima nang pamasaon ni debata, di tonga-tonga ni hita. Ima tong nanaing patupaon ni debata, pabuadang pasubuan ni debata hita, molo, porsea hita, jalatabahen, ibana, gabe perisai, lobu-lobuta. Ketika menghadapi tantangan, maka ketika kita setia dalam setiap perkara kecil, manang ditiki mangadobi parukiloni hita molotok tong do hita satia jala porsea, maka Allah berkata, upam macai belga. Jala dia may upa na pinasahat ni debata tu si Abram. Gabe pasu-pasu ibana. Jala tutudo torop pinoparna. Songon torop ni bitang ni langit. Jala hita may pinopar ni si Abram. Alani makamanginang ketika kita mau percaya dan tetap setia akan rencana Tuhan dalam kehidupan kita, tentu bolong marohabiari sian ngolutta. Tak bolok kon rohabiari roha ganggui sian bagasan ngoluttaon ai idonina salah satu penghambat untuk menerima berkat Tuhan. Biar ketakutan adalah salah satu penghambat untuk menerima berkat Tuhan. Namangihut maka manginang ditogihod do hitamu senang marhite turpuhon. Molo didok bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Asa di mingguta ditikiod di guari minggu reminisere namarlapatan sa ingot ma ale Jehovah dengan dibasam. Ingatlah segala rahmat dan kasih setiamu ya Tuhan. Ahadona naing dohonon na disi. Molo hajol maon ni si Abram dohot si Sarah nunga di luar logika ni hajol maon boy manubuhon anak ngolutaupe dadaholan sebatas logika manang so logika be nanaing dohonon na unang ida hamauloni sian sudut pandang ni hajol maon unang ida hamaulon namasai sian sudut pandang ni hita jolma alai ida ma saluhut nai sian sudut pandang ni debata di bagasan haporseaon. Bohado hita mardalan makaporseai debata di bagasan ngolut taon. Naung mangaramoti hita nasailaon. Bohado hita laho makaporseai debata makamonakon saluhut na kaparukiloni di bagasan ngolutta. Mari kita merasakan, mengingat akan kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Kita boleh tiba di tempat ini, kita boleh hidup sampai hari ini, itu semua karena Tuhan. Allah ni debatadoi. Jala bohado hita makaporseai debata naung pamonakot kita sian kekejaman ni coronavirus 10 siaon.
Ngolo adong na terpapar dia kapartikian na salpu. Mari kita mengingat bagaimana Allah melepaskan kita, bagaimana Allah menuntun perjalanan kehidupan kita. Jala ingot ma, itu bukan karena kekuatan, itu bukan karena kepintaran. Alai saluhut nai, ala na dilehot debatado pe kesempatan tu hita. Sasudenai ala ni debatado, ala ni ko berjuang mahita kamanginang. Laho mangalo ketidakpercayaan na muncul di bagasan ngolutta. Lomos ganggu ni roha, dohot paradigma na jojot mabain maul. Saut baga-baga ni debata di bagasan ngolutta. Jala taingot ma, dak kita na manutuhon masa depata. Tetapi Allah lah. Alani marguru ma tulomo ni rohani debata. Ima topik ni minggutan waeng. Marguru ma tulomo ni rohani debata. Molo naing tulus saluhutna. Aka pangiduat tai. Sakap ni rohat tai. Filipi 2 ayat 12b 114 adorang soturpuk episteli. Didok mardongan biar. Dohot lomos ni roha. Ulahok kamuma haluaw muna. Ay diula debatado di bagasak kamu giot ni roha nang ulaon saut mangihuton lomo ni rohana. Dinasa pabahena muna unang mahamu marungutungut unang maroha ganggu. Ima paborhato kita di mingguta sadarion madalani ngoluta tuari marsogot tuhatama namadongani. Amen. Martangyang mahita. Mauliate madihuali Tuhan. Topa ma ngulu nami dohot rohanami. Asa polin haporsyaon nami makaposiho di ngulu namion. Jalamolo tungadong pe Tuhan akana sinakapan ni rohanami. Say ajari mahami Tuhan asa marguru tulomo ni roham ngulu namion hupatu pahami. Jala unang ganggu mabiar kami alay homa toktong hubahe kami nagabe lobu-lobu nami di bagasan ngulu namyon na mangurupi kami di salukut na patogu haporosyaon niya karuas ni huriam nasahat ro di bagasan partikyanon nasay mauas di hajol maun makirim di hasosorang ni dakdanak songon parbue ni holong ni rohani nasida di tonga ni keluarga. Pasu-pasu bortian ni akkaina. Naso boydo pe tumubuhon anak. Asa jupang matuhan. Halongangan. Jalaboy huhapor siyay kami naso tuk pinikiran ni jolma. Na ikon masa di ngulu nami. Saluhut nai tarpatu pahodo. Molos say toktong miyak kami. Jala hupasol hotami diri nami tuho. Huhut Tuhan hujaga kami. Diri nami daosian akka ungut-ungut dohot ganggu ni roha. Alani pos maroha nami di panari honommu di ngulu nami Tuhan. Lumobi di situasi pandemion. Ramotammu kami nangakaruas ni huriam. Mulai siya danak na met-met sahat rodi na magodang naung suda gugu. Asa toktong di bagasan gogo dohot hahipason na siyako. Manguduti ak kapardalanan ni ngoluna tu akatik kinanaing ro. Paso-paso ng saluhut na ak kapakobasyo di tonga-tonga ni huriamon. Di bagasan partikian na jonok di bagasan mingguon. Say homa na patuluson ak kaulaon las ni roha. Nanaing mamuka pardongan saripeon. Songonia le Tuhan nang napinasorangmu danak di tonga-tonga ni keluarga. Laos songoni Tuhan apuli rohan yak kanamarsak alamar sirang dohot na hinaholongan ni rohana sida ala ni hamatean. Tukoma Tuhan nagabi apul-apul na sumurung di nasida. Lehon haporseao dohot pakirimon na tugu. Asa unang madabu tu bagasan padelean. Papos marohana sida. Papos nang rohanami ale Tuhan. Pabuas saluhut na ikod do manadikon portibiok kami.
Alani paingot mahami di bagasan ngolu namion. Asa huboto hami laho mamilangi akka ari-ari ni ngolu nami. Jala asa dapotan rohan nabisuk kami di bagasan biar midaho. Asima roham di hami Tuhan. Sesa dosa nami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami Tuhan. Amin. Tapasahat ma peliata tujolo pelian paduahon bahe tupak tu kategorial A maha KBP marhite nama redes yang nomor 700 ono pulusia ayat sada dohot udutna. Di tanah
martangi ako ma peliat taon, tujolo ni debata martangi ang mahita. Ale debata ama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Pupasahat tami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami peleanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddin. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tutod ditabe. Amen. Selamat hari Minggu marihita kamanginang. Oras shalom. Sampai bertemu kembali di minggu depan.